Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥснытәыла ахьчара аминистрра аҟны иахьа еихыршьаалеит жәабран мзазы арратә дҵақәа рынагӡашьа. Иара убасгьы аруаа рҿаԥхьа иқәыргылан ҳазҭало амзазтәи адҵа ҿыцқәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Ҳазҭоу амзазы аруаа рҿаԥхьа иқәгылан еиуеиԥшымыз адҵақәа. Урҭ рынагӡашьазы ажәахәқәа ҟарҵеит аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩцәеи. Хадаратәла имҩаԥыргон арра ахысратә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ раан гхақәак аҭыԥ рымазҭгьы, анаҩстәи аҽазыҟаҵарақәа раан идыриашон. Все мероприятия, запланированные в артиллерийской группе, были выполнены в полном объеме. Особое внимание было уделено организации проведения мобилизационной недели, также организации проведения вождения боевых машин и под руководством начальника артиллерии проведения сборовых мероприятий. Сборы под руководством начальником артиллерии прошли на хорошем уровне. За отчетный период грубые дисциплинарные проступки были совершены шестью военнослужащими. Двое из них были наказаны арестом с содержанием на гарнизонной гауптвахте. Аминистр Мираб Кьышьмариа анапхгаҩцәа ирабжьеигеит арратә леишәа ахылаԥшра арҭарц, игәцара аркларц ҿыц арра маҵзура ашҟа инарго аҿар. Иазгәеиҭеит сынтәа Урыстәылатәи арратә академиақәеи аинститутқәеи рҟны рҵара хыркәшан Аԥсныҟа ишыхынҳәуа 25-ҩык афицарцәа. Аминистрра акадртә усбарҭа аиҳабы иабжьеигеит ари азҵаара аҭыԥ ақәҵара дазхәыцырц. Избанзар, академиатә ҵара зауз аҿар усурҭада рааныжьра иашаӡам. Аруаа убасгьы иалацәажәеит аҿар арра маҵзура ашҟа рнагара аус шеиҿкаау. За истекший период времени военный комиссариат республики проводил работу согласно плану основных мероприятий боевой и мобилизационной готовности на февраль 20-го года. В период с 3 по 7 февраля в военных комиссариатах проводилась мобилизационная неделя, в течение которых проводились работы по уточнению, изучению и приписке военнообязанных запаса. В период с 4 по 11 февраля в районных военных комиссариатах проведена инвентаризация материальных средств. 19 февраля принимали участие в подведении итогов по результатам осеннего призыва в Вооружённые силы Республики Абхазия. Убри аан Мираб Кьышьмариа иҳәеит аҿар арра маҵзура ашҟа рнагара аамҭа ааиаанӡа ашкол ишҭоу ашәҟәы рҭагалара ишалагатәу. Ари аус аҟны макьана аҩыжьрақәа маҷым, иҳәеит аминистр. Арратә комиссарцәа рнапы ианиҵеит ари азҵаара ишахәҭоу иахаҵгыланы аӡбара иалагарц заа. Аруаа рҿаԥхьа убасгьы ҳазҭало амзазы адҵа ҿыцқәа ықәыргылан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Рауль Есмыр амилициа аинрал-маиор ҳәа ачын ҷыда ихҵоуп. Иахьа Аԥсны аҳазалхратә еилакаҿы еихшьаалан 2019 шықәсазтәи русура алҵшәақәа. Иҳаҩсыз ашықәсазы анҭыҵтәи ахәҳахәҭра 25 миллиард рҿынӡа артәеит. Ари 2018-тәи ашықәс иҿурԥшуазар, ҩ-миллиардк рыла еиҳауп. Иҳаҩсыз ашықәсазы анҭыҵтәи ахәҳахәҭра шазҳазгьы, анҭыҵтәи ахәҳахәҭра аԥсы ахазҵоз анаплакқәа рхыԥхьаӡара еиҵахеит. Аалыҵ еиқәыршәараҿы аекспорт аизҳара атәыла анҭыҵҟа идәықәырҵо аԥсыӡтә аалыҵи иара убас ацитрустә шәырқәеи ирыдҳәалоуп. Убри аан араса еиҳа имаҷны аҳәаа иахыган. Аимпорт атәы ҳҳәозар, Аԥсныҟа иаарго афатә аалыҵқәа, иара убас абылтәы, ауааԥсыра рхы иадырхәо аԥсабаратә газ, автомашьынақәа, амыругақәеи урҭ рыхәҭақәеи, ахархәаратә техникеи уҳәа аалыҵқәа жәпакы аҭыԥ ӷәӷәа ааныркылоит. Аҳазалхратә еилакы аусзуҩцәа реилатәара аҿынтә инеиҵыху анҵамҭа шәыдаҳгалоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит авокал-инструменталтә ансамбль «Аԥсны 77» асолист, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, Ахьӡ-Аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Рафаель Гагулиа. Иара дызҭаз аҭоубыҭ ахьықәыргылаз Аҟәа арҵаҩы иҩны ахыбрахь инеиуан иҟазара абзиабаҩцәа, иҩызцәа. Ԥсабарала аҟыбаҩ ҷыда злаз, зыԥсҭазаара зегьы аҟазара иадҳәалаз Рафаель Гагулиа аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы игәамбзиара иахҟьаны асценахь дцәырҵыртә дыҟамызт. Авокалтә-инструменталтә ансамбль «Аԥсны 77»-аҿы Рафаель Гагулиа ашәақәа наигӡон 25 шықәса инацны. Дыздыруаз зегьы иазгәарҭон иара ибжьы иаҵаз ахаара. Иламыс инапы иқәыргыланы иаԥсуара ныҟәигеит, иԥсы ҭанаҵы, иҭаацәа ныҟәигеит, ихшара ныҟәигеит, иҩызцәа ҳныҟәигеит. Ари зылшо 75 шықәса рыҩныҵҟа даара ҳмаҷуп. Ҳшьыцны ҳаибарыҩуа ҳаишьҭан, Абри ашәа аниҳәо иааигәа ҳгыландаз, ишԥеиҳәо, иҟаиҵои, жестикулиациоума, иашәа ибжьы цәырганы иркьыкьны ахарҭәамкәа иҳәон. Сашьцәа мацара ашәа иҩу ирҳәаз аԥсуаа жәлар ҳзыҳәан гимн дуӡӡаны иҟалеит. Рафик еиԥш иҟоу ашәаҳәаҩ ҿыц дины дкашәаны дамбауеихо, дамбадәықәло? Ианбаҟало уҩыза? Иҟалаӡом уажәшьҭа иеиԥш зеиԥшроу ашәаҳәаҩ дҳауӡом. Абри иашәақәа ииҳәаз иҭаҩны иҟоуп, аӡшьа амаӡам. Ҳа ҳаԥсуеит, даҽа шьоук гылоуп, даҽа шьоук гылоуп, убырҭгьы инарыгӡалоит абри иашәақәа. Ирацәоуп Рафаель Гагулиа дызлеицырдыруа ашәақәа. Иалаҳкаарц ҳалшоит Наныкьара, Фама, Ааԥын, Гәында, Сашьцәа. Иара ианакәзаалакгьы дазыхиан ари аус аҿы илаз абаҩхатәра ахәаԥшцәа рызнагара. Амитинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭон Рафаель Гагулиа аԥсуа естрада аҿиаразы илагала шдуу. Рафик аҭоурых ду змоу уаҩуп. Гәылак иаҳасабала, иара саҵкыс деиҵбын, аха дызхылҵыз иаб иан ибжьы насырҳан акгьы исзымдыруа акгьы ыҟаӡам. Рафик даныхәыҷыз ашкол ашҟа данцоз, данаауаз ҳара ҳгәаҟьаԥхьа диасны дцон, дыхәыҷын, аха дааиуан. Еиҵбак иаҳасабала сиацәажәон, ила ихызбаауан ауаҩра, акы шилҵуаз, иашәаҳәара, акы ахьыҟоу, чара ахьыҟоу, ныҳәк ахьыҟоу, игәылацәа абас иааидгыланы, илеидтәаланы, пату ақәҵаны, саргьы аамҭала амузыкантшәа сыҟан. Рыбжьы абас еиқәыршәаны инырҳәо урыцны узцаӡомызт. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Рафаель Гагулиа анышә дамырдеит иқыҭа гәакьа Лыхны. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра 4 асааҭ 15 рзы Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара «Ахьӡ-аԥша» аҳәынҭқарратә музеи аҿы иаатуеит 10 шықәса Владислав ида ҳәа хьӡыс измоу афотоцәыргақәҵа. Уи Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәара иазкуп. Ацәыргақәҵа еиднакылоит еиуеиԥшым аамҭақәеи еиуеиԥшым ахҭысқәеи раан иҭыхыз жәлар рԥыза ифотосахьақәа. Афотоцәыргақәҵа аартызаауеит хәажәкыра 4 инаркны 20-нӡа. 40, 45 рҟынӡа иазынаԥшуа афотоцәыргақәҵа ҳамоуп. Арҭ ҳадызгалаз раԥхьатәи ашықәс, ара амузеи анааҳартыз ашықәс азын иҭаацәа ҳаҭыла ҳацәрымаҳдан, иԥшәмаԥҳәыс Светлана Родион-иԥҳаи, ихшара Мадина Владислав-иԥҳаи абраҟа иаҳзааргеит абри аколлекциа. Егьирахьгьы аҭоурыхтә даҟьақәа ирану аҟынтәи еизаагаз ыҟоуп, аҳәаанырцә иҭыху ыҟоуп, Аԥсны иҭыху ыҟоуп, асасцәа иаҳзааиуаз идгыланы иҭыху ыҟоуп. Афотоцәыргақәҵа аамҷыдарахаз араҟа ицәырҳгар ҳҭахуп архивтә документқәа. Насгьы иара ихьӡала ауаанагақәа ирҳәоз ажәақәа. Ҟалоит иара изку, иара дызлахәыз акадрқәа аекран ықәҳаргыларц ҳгәы иҭоуп. Абасқәа иаҳархиар ҳҭахуп ацәыргақәҵа, ҳауаажәлар ргәы иахәартә, ргәаҟынӡа инеиртә, насгьы ҳара ҳа-Владислав ҩаԥхьа даҳгәалаҳаршәарц азы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Гәдоуҭа ақалақьи ақыҭақәеи рыҟны аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа мҩаԥгоуп ауааԥсыра ӡрыжәтәла реиқәыршәаразы, ишьҭаҵоуп аӡымҩангага ҿыцқәа. Уи иалнаршоит еиԥҟьарада ауааԥсыра ӡрыжәтәла реиқәыршәара. Иҳәатәуп ас еиԥш иҟоу аусурақәа абарҭ амшқәа рзгьы ишымҩаԥысуа, еиҭарҳәоит Гәдоуҭатәи ҳкорреспондентцәа. Аӡынра аашҭагылоугьы аҵыхәтәантәи амчыбжь азы иҟаз амш бзиақәа рхы иархәаны Гәдоуҭа араион ԥшь-қыҭак рыҟны мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа цоит анхацәа ӡыла реиқәыршәаразы. Уажәы шәара ижәбо аусурақәа мҩаԥысуеит Егри Ԥсоуа еимаздо амҩа хада иаларшәны Мҷышьҭа аӡиас азааигәара. Абраҟа ишьҭарҵо аӡымҩангага алшара ҟанаҵоит Мгәыӡырхәа ақыҭан инхо ауааԥсыра зегьы ӡыла реиқәыршәаразы. Аӡазы иаҳрыцҳан, жәытәгьы ҵатәгьы, иахьа аӡы аахәаны ҳанхоит ҳәа иаҿуп. Иахьа ишыжәбо еиԥш, ҩнапыкла аусура мҩаԥысуеит. Ари асовет мч иалымшазгьы иахьа ирылшаны иаҿуп. Фымца лашара аҭахым, насос аҭахым, самотёк ҳазырҳәо еиԥш, зегьы ақыҭа иахьабалак иахьӡаны ироуеит. Аха Мгәыӡырхәа аӡы неирц азы даҽа ӡымҩангагак шьҭаҵатәуп. Абри аус анагӡара иаҿуп Дәрыԥшь ақыҭан. Уи иаауеит ақыҭа иҩахыкны Хаԥсҭа аӡиас ахыҵхырҭа ахьакуа аҟнытә. Мызкы ала ҳусурақәа ҳаркәшоит. Ҳара нас ҳуал абри ацҳа ҟаԥшь ижәбо, ижәдыруеит, Хаԥсҭа Џьырхәаҟа ису убра, Абранӡа инаҳгоит, нас аҩада даҽа фирмак аҿуп, урҭ русгьы жәбап. Аусура ахԥатәи аетап мҩаԥысуеит ажәлар рҟны Ацҳа Ҟаԥшь ҳәа изышьҭоу Дәрыԥшьи Џьырхәеи рҳәааҿы иҟоу ацҳа иҩахыкны. Абраҟа ишьҭаҵахо аӡымҩангага аӡеизгарҭа ашҟа инеиуеит, нас Ҩындәрыԥшь ақыҭа иалсны раԥхьа ижәбаз аӡымҩангага иаԥшьхоит. Убасҟаноуп Мгәыӡырхәа ақыҭа иаланхо зегь ӡыла ианеиқәыршәахо. Агәрагара ыҟоуп Мгәыӡырхәа ақыҭа мызқәак ирылагӡаны аӡы ржәтә неип ҳәа. Уи ирацәамзаргьы аамҭа аҭаххоит, аха иахьазы ҿыӷәӷәала иаҳҳәарц ҳалшоит, асовет аамҭазгьы аӡы ржәтә аганахьала аџьабаа збахьаз Ҟәланырхәа ақыҭа иаланхо мышқәак рыла уи ала ишеиқәыршәахо. Маҷӡак ада абраҟа аусурақәа зегь хыркәшоуп ақыҭауаа аӡы роурц. Ҟәланырхәа ақыҭа 22 километр атруба шьҭаҳҵеит. 80 процент аҟынӡа иҟаҵоуп. Ҳаргьы иаахаз даҽа мчыбжьык, ҩымчыбжьа ҳалгон. Нас. Нас рызегьы аӡы роуп ҳәа шәгәыӷуа? Рызегьы роуп. Иааидкыланы араион аҟны ауааԥсыра ӡыржәтәла реиқәыршәаразы иҟаҵоу аусурақәа дырзааҭгылеит араион ахада Руслан Ладариа. Абыржә ҳахьгылоу ақыҭа Ҟәланырхәа ара ишыжәбо еиԥш аусурақәа шьҭа ахыркәшарахь инеиуеит, агьагӡам. Абра иара аӡеизгарҭагьы ргылатәуп, аха аӡеизгарҭа амшқәагьы иҳанаҭар, нас уигьы ааигәа-сигәа иалагаран иҟоуп. Аха иара уажә ауаа ироуратәы игәаҳҭар ҳҭахуп, иара агьагӡам, шьҭа иалгон. Уа ижәбеит, Жәындәырԥшьгьы ааишьа бзиоуп, ицәгьаӡам, уигьы Џьырхәа иалсны ицоит, Дәрыԥшьгьы Џьырхәагьы ирылсны, Жәындәырԥшь аусура иаҿуп, нас ҵаҟа Мгәыӡырхәагьы ҵаҟа уажәы амҩаҿы иалганы, нас ақыҭа иалалараны иауп. Иахьа ааишьа бзиоуп, иаанызкыло ҳәа уажәшьҭа егьыҟаӡам. Абыржәы изаҿу идәықәлар, хара имгакәа, нас абжеиҳарак аусқәа хыркәшахоит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз амҩа аҭагылазаашьа иахҟьаны алшара ҳмоуит, иааидкыланы абри аӡымҩангага ахьынтәаауа ашьха иаԥну Хаԥсҭа ахьыҵыҵуа иҟоу аӡеизгарҭа ашҟа анеираз, аха агәыӷра ҳамоуп иаарласны убраҟа имҩаԥго аусурақәа рымҽхак шәырбара ҳалшап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит Иван Кортуа игәаларшәара иазку Аԥсны жәлар рмузыка арҳәагақәа роркестрқәа 10-тәи республикатә фестиваль аԥхьарца. Сынтәа ахәылԥаз иалахәын ақалақь Шәача аҳабла Лазаревск аҟынтәи ашаԥсыӷьцәа рвокалтә-инструменталтә ансамбль «Насыԥ». Ҟабарда-Балкариа еиҿкаау аԥсуа-адыга жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ртеатр «Бзабза». Иара убас рҟазара аадырԥшит Аԥсны араионқәа роркестрқәеи рансамбльқәеи. Есышықәса ахәажәкыра аламҭалаз ахәылԥаз мҩаԥысуеит Жәлар рырҿиара ареспубликатә центр зыхьӡ аху афольклорист Иван Кортуа иира мшы инақәыршәаны. Ажәабжь ацылҵоит Сариа Кәарцхиаԥҳа. Аԥхьарца, аҩымаа, ахымаа, ачамгәыр, адаул, абыкь, аинҟьага. Арҭ аинструментқәа ирхылҵуа абжьы знык изаҳаз ихашҭраны дыҟаӡам. Дара рыбжьы уаршанхоит, иунаҭоит иҷыдоу амчра, даҽа дунеик уагәыланагалоит. Жәытәнатә аахыс аԥсуа милаҭ рыбзазараҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы ашәа рыцын. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ари атрадициа иазхьаԥшуа рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳахо иалагеит. Жәлар ринструментқәа зырҳәо аҿар ртәы уҳәозар, дара уанрыхәаԥшуа иумбарц залшом рнапы злаку аус ахь ирымоу агәыбылра. Ансамбль «Аԥхьарца» салоуп, сара сыхәмаруеит аԥхьарцала. Иара даара бзиа избоит, салахәмаруеит. Сынтәа аиубилеитә фестиваль рхы аладырхәит Ҟабарда-Балкариа еиҿкаау аԥсуа-адыга жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ртеатр «Бзабза». Иара убас, абар шьҭа ҩышықәса инеиԥынкыланы ҳтәыла иаҭаауа ашаԥсыӷьцәа рвокалтә-инструменталтә ансамбль «Насыԥ». Ансамбль наш, так скажем, разновозрастный. Есть представители старшего поколения. То есть четыре поколения шапсугских гармонистов присутствуют в нашем коллективе. Вот старшие, которые сохранили старинные наигрыши, мелодии, которые играли наши старшие. И вот так вот передаём с поколения в поколение. Аԥсны жәлар рмузыка рҳәагақәа роркестрқәа республикатә фестиваль «Аԥхьарца» хықәкы хадас иамоу жәлар рмузыка рҳәагақәа реиҭарҿыцра, урҭ ажәлар рыларҵәара, агәыбылра адыркра ауп. Есышықәса ари афестиваль мҩаԥыргоит афольклорист, акультура усзуҩы Иван Кортуа игәалашәара аҳаҭыр азы. 10 шықәса ахыҵит ҳәа иубилеиуп ҳҳәеит, аха убри еиҳау иубилеикгьы ыҟоуп иахьа. Абри ҳфестиваль игәалашәара иазкуп. Мшқәак рышьҭахь диижьҭеи 110 шықәса ҵуеит. Ажәлар рмузыка рҳәага инструментқәа, иара усгьы аԥсуа музыка, аԥсуа культура аџьабаа дуӡӡа зызбахьаз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура усуҩы, ауаажәларратә усуҩы, афольклор еизгаҩы, аҵарауаҩы, асахьаҭыхҩы Иван Еснаҭ-иԥа Кортуа. Иумбарц алшомызт ахәылԥаз ахьымҩахыҵыз рыбжьара аҿар шмаҷмыз. Аиҳабыратә абиԥара еиԥш даргьы гәахәарыла ирыдыркылеит асценаҿы ирбаз, ираҳаз. Мне концерт, в общем, очень понравился, потому что не было натянутости, как обычно бывает. И было, ну, было интересно, если честно так сказать. Мне очень понравился концерт. Я сама люблю кавказские песни. Всё время их слушаю. Я получила от этого концерта удовольствие. Есымша аконцертқәа ҟалаат, аԥсҭазаара бзиа ҟалаат, агәырӷьара ҟалаат, ҳаԥсынра ауаа ҭаауа, зегь бзиа ирбо, абас ауп ишаҳҭаху. Иахьатәи аконцерт даара иаҳгәаԥхеит, ҳгәалаҟазаара шьҭнахит, ҳхәыҷқәа лоуп есышықәса ҳаауеит, анапхгацәа иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит, даара ибзианы имҩаԥыргеит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Тамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацаҳҵоит ишиашоу ицо аефирқәа рцикл. Уаха ҳастудиа дсасны даҭоуп Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидат Адгәыр Арӡынба ихаҭыԥуаҩыс иқәгылоу Арда Ашәба. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, уахынла 4-10, ҽынла 10-15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.